Keerella keeshshitinoonni ayirradda Sidaamu Miidiyu Network Televizhiine harunsaano yannate noonke odoo haa'ne shinqoommo odoote ledo ane Daana Shallammoho. Siaanihu olanto xaphoomu massagaanchinna albihu Wodiidi qoqqowi polise komishiine komishiinerchi Marqoos Duumohu galtinosi xissonni reyotenni tenne ollanni baxxino. Madaarshu amanyooteno Sidaamu qoqqowinna Wodiidi qoqqowi mootimmate loosu sooreeyye, baxillaanosinna fiixu firisi leeltinowa Hawaasa Mishiinete moogiwa assinoonni. የክልሉ ፕሬዝዳንት በመካከላችን ይገኛሉ። የተዘጋጀ የሀዘን መግለጫ መዝገብ አለ። እዛ ላይ የሀዘን መግለጫ መልእክት እንዲያስተላልፉ እጋብዛለሁ። ወደዚህ መጥተው ማለት Komishiiner Marqoosi Duumohu Sidaamu qoqqowi Wonshi woradi Mennaafeshu olliira Garshe qooxeessira tonaa honse sajjiina sette maarote diro ilame rososi jeefisihu gedensaanni babbaxxitino mootimmate loosira gaamame daga owaatanni keeshshino. Kuri giddo rosiisaanchimmatenni, Siaani olantote xaphoomu massagaanchimmanninna Wodiidi qoqqowira polisete komishiinera tonaa honse settayina shoolete kayse tonaa honse honsayina mitte maarote diri geeshsha layinkihanna qara komishiinere ikke xaphoomunni settu diri geeshsha massagino. Komishiiner Marqoosi Duumo shoolu labballi shoolu seenni xaphooma sette ooso annaati. Komishiiner Marqoosi Duumohu sharramaancho calla ikkikki rosu fullahaancho ikkasinni addi addi maxaafa borreesse dagate shiqishino. Kuri giddo tonnenta hajajo maxaafi, lamu afii maxaafi yaano Sidaamunna Ingilizete borri qaali, mitte kifile kayse shoole kifile geeshsha Sidaamu afii rosi maxaafa, Meskoote Semaataati yitannonna wole maxaafa borreesse dagate shiqishino. Komishiiner Marqoosi Duumohu galtinosi xissora babbaxxitino fayyimmate uurrinshubbara xagisi'ranni keeshshe ilamihunni lamalayina ontikki dirisinni reyotenni tenne uullanni baxxino. Komishiiner Marqoosi Duumohu madaarsha bareedu amanyootinni Sidaamu budinni jajjabba mootimmate loosu sooreeyye, baxillaanosinna fiixu firisi leeltinowa Hawaasi quchumira Mishiinete moogiwa assinoonni. Sidaamu Miidiyu Networkeno Komishiiner Marqoosi Duumohu maateranna baxillaanosira shesho halchitanno. Sidaamu janna. ክቡር ኮሚሽነር አበራ አሬራ የሲዳማ ብሔራዊ ክልላዊ መንግስት ፖሊስ ኮሚሽን ኮሚሽነር ለአስክሬኑ የተዘጋጀውን በኮሚሽኑ ስም የአበባ ጉንጉን ያኖራሉ። 2012 maarote diri 12 kifile gobboomu deerri fonqoli faajetenni hanafamino. Hawaasi quchumi kantiiwi quchumaho fonqolu hanafi yannara rosaanote sokkasi sayisino. Seefu Daawit. Gobbate deerrinni fonqolu techo barra faajjetenni hanafinoha ikkanna Hawaasi quchumira fonqolu hanafi yannara rosu minna fonqolu xaawubba towaanyo assinohu Hawaasi quchumi aantichu kantiiwi kaa'laanchu pirofeeser Tseggaye Tukehu rosaano fonqolu amanyoote agadhite keerunni jeefisiisate qeechansa fultanno gede xa'matenni dancha fonqolu yanna ikkitannonsa gede sokkasi sayisino. Quchumu gashshooti garinni kuni fonqoli dancha ikkawo gede woyyeewo garinni adhitawo gede cancantukki mittu qarri nookkiha koronano qorophitayi fayyimmate ogeeyyeno irko assitannansa woyyeewo gari woyyeeteo qarqarra roso rossawo gede fonqolo adhitawo gede assate looso kaajjadu gari loonsoyi teyo faajjete hanafisiinsoommo. La'ininte gede quchumu giddo 3 kume alee higge rosaanooti konne fonqolo adhitayi noohu. Xaphoomunni qixxaawono danchate. Rosaano danchu garinni fonqolonsa adhitayi no. Dancha fonqolo ikkansa gede halcha hasireemmo. Ikka noosihu aye woteno rosaano kaajjado ikkitawo uminsa gari loosse uminsa gari heewisante qeeltirooti. Konni gedensaannino kaajjado qansaano ikkite gobbateno irko ikka dandiitawo. Konni garinni qixxaabbeyo yitaati nooe woyyeewo garinni qixxaabbeyota leellishshayi no. Rosu mini maateno rosiisaanono ninkeno agarrayire baala assinoommo. Qorowote qixxaawo kaajjadu gari assinoyi daafira bushare assate dandiinayi rosu mini giddo baxxeyo gari tenne harunsitawori tenne agartawori rosaano togoore giddora e'akki gede assitawori seejjitawori rosiissawori wo'mitino daafira fonqolonsa rosaano woyyeewo gari adhite 12 kifile xaphi assidhe yuniversite e'e rosate kaayyo afidhawo yitaati nooe. Hawaasi quchumi deerrinni 6 kume 9 xibbee 2 lame rosaano fonqolo ofoltannota xawisinohu Hawaasi quchumi rosu biddishshi sooreessi kalaa Desti Daaneelihu quchumu deerrinni fonqolu wodhote garinni jeefamanno gede murci'ne loonsayi hee'noonni yaatenni rosaano fonqolonsa amanyootunni jeefissanno gede qaagiissino. 12 kifile fonqolo adhitawo ooso 6 kume 9 xibbe 2 lameho. Tini yaw wo'mante rosi mininni 12 rosi mineeti tayxe fonqolsiisaho 12 kifile. Tini 6 kume 9 xibbe 2 lame fonqolamaano fonqolantannohu shoolu xaawi giddo callaati. Tenne kuni fonqolu tayxe diriha ikkikkinni niro saino koronu korkaatinni niro unikki gatinoha tayxe uyinanni. Kunnira ooso albaanni koronu kaiminni rosu cufami saaterano minensa heedhe nabbabba gede assine keeshshino gedensaano qolle ka'neentinni tayxe 4 onte barra tutorial uyinonsa. Hakku gobbaannino library horonsidhawo gede assina keeshshino. Xa kayinni fonqolu tiyo barrinni hanafawata kulli gedensaanni babbaxxiteyo qixxaawo assina keeshshinoommo. Umihunni fonqolu keeraanchimma goofa hasiissawosi yinannita hende ka'neentinni loonsa keeshshino. Kunnira quchumu gashshooti ledo halamatenni eeli geeshsha kifile katemmate olluu massagaano ledo hasaawa assatenni fonqolu keeraanchimma goofanno gede assate uminsa qeecha fultanno gede assinayi keeshshinoyi. Hakkoye calla ikkikkinni rosiisaano uminsano qeechansa fultawo gede rosaano rabbashantukkinni keere woy ga'labbo hunari nookkiha fattanama dandiitawo gede uminsa rosiisaano qeechansa fultawo gede amaalloommo. Rosaano uminsano uminsa fonqolo ofolte ka'entinni fonqolo ofolta saatera uminsanni loosse sa"ate calla wo'naaltanno gede hakku gobbaanni gobbaadi daye fonqolo rabbashannori rosaano fonqolantakki gede assannori kalaqamakki gede poolisete miilla gobbaanni agartawo. Hakko calla dikkiyo annuwate komite no ወላጅ መምህራን ህብረት yineemmori insano halante ka'entinni ga'labbo agarate looso loossanona ninke doonni qixxaawo hala'lado qixxaawooti assinoommo. Shawwa quchumira heedhanno Sidaamu ilama maamara kaajjishate illachishino malu hasaawa assinoonni. Gezaany Gaashawura tittirote doonoos. Tophiyu daganna dagoomu giddo Sidaamu daga mitticho ikkitanna kulle gundannikkiha bude balchooma wodho seera jirte ji'la addi addi amanyootenna amuraate amadatenni sa'e kiirotenni luphiima dagaati. Loosunni rosunninna daddalunni hattono wolootta korkaatubbanni Sidaamu lama ikkitino qansaano Sidaamu qoqqowi gobbaanni Tophiyaho addi addi qooxeessubbara Tophiyu bayiriidi seeri uyinonsa qoosso horonsiratenni ilte ilantenna miinjidhe teesse afantanno. Tophiyu qaru quchumira Addis Ababahono haammata Sidaamu Sidaamu ilama teesse heedhannoha ikkanna iillannonsa qarra tirate loosu injo malatenna hattono wolootta labbanno hajubba injeessate uurrinohu Addis Ababaho Sidaamu ilama maabari malunnita uurrinshu songonna barete hasaawa assinoha ikkanna maabaru uurrate hasiishsha illachishe maabarunnihu boordete massagaanchi kalaa Israeel Mohammedihu aananno garinni xawisino. Sidaamanna Sidaamu ilamara soorrote uurrino maamaraatina umihu yaw Sidaamu manna Addis Ababu katamira gamba assate, layinkiti babbaxxewo hajonni Sidaamu akkawaawenni konne katama daggino wedellanke qarru iima heedhinore kaa'la, rosiisa, babbaxxewo silxanenni abaqqa'ne kaa'lama konni maamari layinki mixosiiti. Maamaru wole mixosi Sidaamimmanna Sidaamimma kowiicho gamba yee hee'rawo mannira albillitte magari loonsayi yinannirichira amaalamate calla gobbaanni qarru iillinsa ikkiha ikkiro insa kaa'la kaa'lama nooricho afa ikkitawo yaate. Hawaasi Yuniversite Pirezidaantichi Biiro Sooreessi Kalaa Ayyele Addatohu isi widoonni, maabaru uurra Sidaamu ilama shawwa heedhannoti looso ikko roso hattono wolootta handaarubbanni jawaattanno gede kaa'late malanna amaale hattono doogo injeessate jawa faasho fanannota buuxisiisino. Biqaate hasiissanno, aqime hasiissanno, mittimma hasiissanno. Maganu daganke egennotenni, afi'ratenni, mittimmatenni mayimmanke agadhine hee'nammora kaa'lonke. Sidaamu Latishshunna Lophote Maabarira Qaru Loosu Harisaanchi Kalaa Geetahun Dagguyyehu isi widoonni, seeda diro Sidaamu daga qoqqowo ikka hoogate korinni lowo horo afidhukki keeshshitinota qaagiisse, maabaru kuni kaajjanno gede mittimmate waaxamme babbaxxitino pirojektubba qixxeessatenni deerra deerraho afantanno haja la'annonsa bissa ledo qinaawatenni loosu giddora e'ne looso hananfoonni gedeno hawaqisin. Addis Ababu gobbaanni heedhanno dagankeno tadaraajja hasiissanno. Hattee hiitto assine addaraajja'neemmo yinanniti Sidaamu Latishshu Maamarinna tini Addis Ababu kominite maamari muli yanna kawa hasaawa assinanni hee'noommo. Hiitto assineeti mimmito irkinseemmohu, hiitto assineeti waanxe kaajjado maamara kalanqeemmohu yinannita hasaambanni hee'noommo. Maabaru miilla giddo mitu mitu Shawwa quchumi giddo heedhanno Sidaamu ilama heedhannota base loossanno loosonsa badatenninna mala amaale aatenni haammata looso loonsoonnita xawissinoha ikkanna gambooshshu beeqqaanono maabarunni kaa'lo afidhino gara illachishshe aananno garinni hedonsa wortino. Ani gini uyitinoehunni loosi'ranni noommo, tewo barri geeshsha loosi'ranni noommo. Gini loosi'raahura hedono noosihura gaaddenyi'yarano ikko baqqa loosaa gede mimmito seejjinanni loosi'neemmo gede kuleemmosi. Roduuwinke koye maabaruwa loossanni noori kaa'litanni no. Amaaletennino yaw woxunnino wolqatennino kaa'litanni no. Anino yaw afoommotenni loosanni noommo daafira loosu mayimma afoommo daafira looso mishummokki loosanni noommo daafira ooso Sidaamuyita seejjanni amaalanninsa loosse roduuwa kunni kunni ka'inanni babbaxxewo gari agunni agu suusenni babbaxxewore amallaxanni e'e ba'anni noo daafira e'ine ba'inoonte yee amaalanni noommo. Barraho addi addi bissa maabara illachishshe barete leellatenni sokkansa sayissuhu gedensaanni maabara kaajjishate eo gamba assa hananfoonniha ikkanna aanteteno kuni maabari kaajje uurranno gede deerra deerraho afantannoti dagoomu bissa qansichimmansa qeecha fula hasiissanno gedeno beeqqaano sokkansa sayissino. Hawaasa noo Sidaamu latishshi, gobbaanni noo Sidaamu Diyaaspoorete maabarinna kowiicho Addis Ababa inde sentere assi're mittimmatenni Sidaamu latishshira Sidaamu Sidaamu daga ikkonometenni hiitto ikkite lopha hasiissanno, poletikunni hiitto assineeti Sidaama influential society assa dandiineemmohu, maaberaawetenni demo afoosi budesi Sidaama hiitto assine lossa dandiineemmo yaannoha amaalammanni mittimmatenni tenne mittimma amaxxine Albira hige harate togoo uurrinshi, togoo kominite lowo geeshsha kaajjite loosa hasiissanno yeemmo. Mitte mittente biheerera gamba yitawo base noonsa, xaadooshshu noonsa. Sidaamaho kayi dinose. መንግስታዊ ikkinohuno ግላዊ ikkinohu baalunku ተሳትፎ አሰ kaentinni konnira ተሳተፈ ትክክለኛ ሲዳሙ ማንነት leellisha hasiissawo yeemmoti no anera hedo. Ooso ooso hiikkitu? Kuni maamari hiikki? Mamira iilli? Mageeshshira assitana? Yitaata kaa'lo assitankera hasi'reemmo. Gorsu looso halashshatenni laalchonna laalchimma buuxisiisate illacha tuge loosanni afamannota Booni Gaangaawi Woradi gashshooti egensiisi. Xeena agadhite dirunni mitte higge loosi'ratewiinni fulte gorsa horoonsidhe loosi'ransanni horaameeyye ikkansa mitu mitu woradaho baatto loosidhe galtinori coyidhino. Mulqin Biraanu tittirote dooqineessino. Seeda yannara gobbate miinji buicho ikke keeshshino baattote loosi yannaasincho hayyonni irkisama hoogasinni angatenni afuu widira yinanni deerrinni disaino. Tenne ikkito soorratenna laalchonna laalchimma lossate addi addi loossa loosantanni afantannoha ikkanna mitte wayi doorsha kalaqatenni gorsu looso halashshate. Booni Gaangaawi woradirano gorsu looso halashshatenni laalchonna laalchimma lossate loonsanni hee'noonnita woradunnihu layinki gashshaanchi kalaa Billiso Birhaanu xawisino. Woradinke gede lamente doyichora yaate sase kume sase xibbenna sajjiina onte nexibe lame hektaare laashshineemmo yineeti yaw gorsu loosinni amandoommohu. Tennerano umi doyichonni xibbenna mitte persente gumulloommo garaati leellishaahu. Layinki doyicho la'neemmo woyte xa loosamaa nooricho wonanku la'inayiri umikki doyichora loonsirichi baalunkuri dikkote shiqeyo garaati noohu. Layinki doyichora kayinni laashshinanni hee'noyirichi xa maasu iima leellaarichooti. Xa layinki doyichora noorichi lamalayina onte anga mixonkenni lamalayina onte angaraati hee'noommohuna. Silezi arso addirete woyim loosidhe galteyo mannira assinanni hee'noyi digaafe baalemiyu kitittile taxanaakkarteyo gariiti hadhanni noohu. Wole borrote mini ragaano irkono ninke ragaano fulle astabaabaarete ikko danchu gashsho danchu gade afi'rino arso addewa marre ka'ne yaa towaantanni hee'noommo garaati noohu. Hakkuyi garinni ogeeyyeno barru barrunni irko assitanno garaati wonano la'inoyi garaati noohuna noorichi danchaho. Wole arso adderete digaafe lainohunni jenereetere lawinore waa hayikkisidhare lawinore yuuriya daappe aqirboote wixa lawinore kuri shiqinshe yannatenni yaw wolewa adhita gula la'ukkinni kawiichinni afidhanno gedeeti assinanni hee'noonnihuna. Woradu Irshunna Kalaqamu Jiro Latishshi Borro Mini Layinki Sooreessi Kalaa Kebbede Daassihu isi widoonni, woradaho hala'lado wayi injoo noota kule, tenne wayi injo garunni horoonsi'ratenni baatto loosidhe galtinore gumaamma assate loonsanni hee'noonni yiino. Woradu deerrinni gorsunni latta yine mixi'noommoti Konni dirira sase kume sase xibbenna sajjiina onte nexiwe lame onte hektaare uminna layinki doyichonni latisate mixi'noommo. Tenne mixo mixi'nummo yannara ninkehu gorsu loosi Belgetenna Meerete ledo taaloho yaate. Bexaami taawaaqete yinara dandiinanni. Shabbadiini qaxxalle layinki deerra hala'linyunnino ikko xiraatete loosatenni layinki deerra amandeemmo yitaa hedo heedhannoe. Tenne kainohunni umi doyichora mixi'noommoti mixo lee lame kumenna lee xibbe leyana lamala nexiwe onte hektaare mixi'ne xaphi assineentinni lee lame kume lee xibbe leyana honse nexiwe onte hektaare gumulloommo. Tenne xibbuyi widira qolle soorrinummo ikkiro xibbe nexiwe mitte hektaare mixonke aleenni gumulloommota leellishshanno. Xeena agadhite dirunni mitte higge loosi'ratewiinni fulte gorsa horonsidhe loosi'ransanni uminsawiinni sa'e gobbate miinja irkissanno jiro kalaqa hanaffinota mitu mitu woradaho baatto loosidhe galtinorino coyidhino. Konne loosi'nummohunni jammarre lowo lawuxeeti abbinoommohu. Isiwiichinni ani mittore xa'mi'reemma coyi dinoe. Anino isi gonnete kaa'lannaeeti looseemmahu. Hakkiinni dikko massineemmo, dikko massineemmo woyteno dikkote lowo gaweeti eessineemmo. Hakkii eessinummohunni jammare Hawaasa mine mi'ne bayicho hidhe hakkiichinni qole mine mi'ne hakkii qole kawiicho noo darga noomma baserano mine'ya woyyeessi're galeemma woyyeessi're xaano hundi'ya qaera no mine mi'ne hakkono woyyeessi're saadano qolte gobbaadi ikkitinota ise loosi're mahunni jammare saadano gobbaadita ce''e hakkuyinniiti noommahu. Konne loosa hanafummo waro alba shiimu shiimunniiti hanafoommohu. Loosa leda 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 harummo gedensaanni Hakkawaro hulet shii simmintira jammare loosummo yannara shiima gawe afi'ranni shiima gawe afi'ranni qaxxalaa dirinni uyitinota gawe lede lede gawe'ya afi'reemmota eo bowirsi'ra bowirsi'ra harummo wari jammare sagalete umo'ya dandee ooso'ya tamaarsiise mitte beetto yuniversitete Jimmu yuniversite tamaarsiise gudisiisi'roommo. Xa lamu ooso Hawaasa mini kampaasera tamaartanni nooe. Hakkii saeennano anga lowo mannino degimo sagalete umo dandee qallawayi noommo. Issa hakki sae akkaawunte fa'ne baankete wodhe konni gariiti loosayi noommo. Ani iso dilaeemma, isi ane dilao, ledosi taalo looseemma. Ku'inni minenke danchu gari xaqqa'mineemmo. Koe dikkote hosiisi'neemmo. Hosiisi'nummohunni oosichinkeno yarikki dawikki oosichonke tamaarsiisi'neemmo. Koe uminkera xaqqa'mineemmo. Haaro loosu soorro giddora e'unkunni albiwiinni woyyaawino guma maareekkisiisa hanaffinota Alatta Wondi Oomo Maykiro Fayinaansete Distrikte egensiissu. Distrikte hajo la'annonsa bissa ledo lamu kumi tonaasasu maarote diri settu agani loosu mixo gumulwo keeno assitino. Yifiru Abewo qineessino odoo Seefu Daawitihunni shiqqanno. Alatta Wondi Oomo Maykiro Fayinaansete Distrikte lame kume tonaa lame baajeettete diri geeshsha tonaa honse Oomote Distriktuwa giddonni loosu gumulshinni badhera higginori mereerinni mitte ikkitinota Distriktete massagaanchi kalaa Akililu Cherehu qaagiissino. Konnirano addi addi qara ikkitino korkaatuwa noota xawisino. Lame kumenna tonaa lame maarote diro loosu keeno assini yannara Alatta Wondi Distrikte yaw tenne Sidaama noote sasente giddo badhe higge gattino. Yaw badhe hige gatase umise ikkitinoti babbaxxitinoti korkaatubba heedhanno. Tini korkaatubbano yaw mitte yaw owaante aate ledo amadisiisantino qarrubbaati bashsho kunni albaanni leeltaati. Layinkita loosu gaammoyi loosaasine loosonsa garuyi gumulsiisa hoogate ledo amadisiisantenna massagaanote ledo amadisiisantanno qarrubbaati. Konni kaiminni loosaasinete damooza baatanna liqoo nafa aate dandaa hoongoonnita qaagiissino. Lame kumenna tonaa lame keenni wote afetsaatsemenke noo distriktubbay badhegge ba'ino yanna giddo hee'ne keennoommoti qaangayita ikkitanno. Xa kayinni ki'ne millimmoy, ki'ne assitinoy sharroy, eelaanni noo iibbilli xa tenne sa'aate bashsho kunni alba distriktenkera Damooza kaffalate qarri, advaanse adhate geeshsha amadawo qarri, babbaxxino qarri hanqafante noo distriktenke kowiicho noo manajimente assitino sharroyi, eelaanni ki'ne gumultinoyi gumi, tenne saate distriktenke xa hee'noommo deerri Umose dandiite ka'eentinni liqoo liqiissate widira higge hadhanni noo yanna giddo hee'ranke baxxinoha assitanno. Loosu gumulshi woffi yaasira bandoonni guffa taashshate addi addi qaafo adhinoonnitanna tinino gumu aana jawa woyyaambe abbitinota kalaa Akililu qummi assino. Looso keenne harate ledo amadisiisaminohunni illacha hakkiichira qole tugate ledo noorichi ledo amadisiisante yawo 2012 maarote diro affetsaatseme hakkuyi gari woffi yitino garaati noohu. Xa hee'noommo diri giddoonni noorichi Umo balanxe massagaanote siraata taashsha hasiissanno yitaate ledo amadisiinse eela qirincaafete geeshsha noota massagaanote ledo nooricho riformete looso loonsoyi. Hakkuyi gedensaanni ogeeyyete aanano riformete looso loonsoyi. Loosantukki gattino loossa 2012 maarote diro noota laafa midaado keennihu gedensaanni 2013 maarote diro noota loosu mixo aana gutuyi sumuu yaate widira hinge ha'noyi garaati noohu. Jawu illacha tunge loonsoommohu yanna sa'ino liqoo aana badhete miqichooti yine hendayihu ge'ino suuqootinna liqoo gamba assate ledo amadisiisame noorichooti. Ge'ino suuqo aana baalanti hajo la'ansa bissa irkisaanonke ogeeyyenke gamba yine gutu aqwaame amandummo gedensaanni woyyaawino guma gamba assate widira hingeeti ha'noommohu. Gumu woyyaambera qoqqowu pirezidaantenni hanafe assinoonni irkonna harunso jawa kaajjille kalaqqinotano distriktennihu layinki loosu massagaanchi kalaa Selemooni Saasamohu isi widoonni, daga tenne uurrinshanni afi'ra noonsa owaante afidhara batinye loosu soorro assinoonnita coyi'rino. Uurrinsha uytanno owaante gaangaawira loosamanno mussinnanna baincho assoote gargarateno jawaata millimillo assinanni hee'noonnita kulino. Dagate anganni ijjimansha adha konne kiru ledo amadisiisaminorichi sae sae leellanno. Konni kiru ledo amadisiisaminorichi umisi bahiresinni wusibse ledo ikkasinni kainohunni hala'lado xinaate lowo geeshsha dagayiwa gamba yine ka'ne marraja gamba assate looso loonsanni loosooti. Konne loosono madani loonsoyi Hala'ladunni ninke distrikte garinnino sinemigwaaretenna tsere mussinnu ofisere baalemuyu noonke. Konni baalemuyinni eeli geeshsha noonke tonaalamalante mawaaqirera hala'lado xinaate loosatenni hattooricho assite afantanno ogeeyye aananna loosu massagaano aana hatto qaafo adhate looso loonsanni lowontanni ajinshanni dangoommo garaati noohu. Settu agani loosu gumulo keenonni albira higge fultino woradda sinu borro mereerinni Daarra mitte ikkitanna badhera higginori mereerinni kayinni Cirre ikkitanna konnirano korkaataho yitannore coyidhino. Tini haja la'anonsa bissano albaanni faffe ka'eentinni dagge suuqi'rate godda'antayi noo daga la'e maakile ikkino bayicho Gamba yite ka'eentinni lame sase shoole qawale gamba assite mitte qirincaafe kalanqeenna hakkuyinni suuqi'neemmo daga suuqisiinseemmo yitaata xirate assitayi no. Tini kayinni gumulo ikkitukki keeshshitino. Konni kainohunni daga lowo hagiirri giddora e'eenti suuqi'ratenna suuqidhinoha adhate gamba yaate lowo shetto kalaqqanna aaninohunni xirete assine ka'ne daganke hakkiichi fultaa looso loosate umonke uyine e'ne ninkeno daga ammansiinsayi daga dagge suuqidhe horaameeyye ikkitawo gedenna yannate afidhino birra lowo yanna xaqqa'mitaaha shiimawa huntaakki gede ninkeno rosiinsanni konni aane dagano shiqqiteenti suuqo suuqidhenna liqoo afidhe ka'e wuxxeetaamma ikkitawo looso loonsayi hee'noonni. Suuquyita horo mannaho tamaarsiisatenni suuqi'ne wodhine mitii'minanni yanna mitiimma nookki adhine tidhinannita hattee egensiisate deerrinni mannu hattee ginizzaabe adhe suuqi'rinohunni woyyaawinonna biraanchenkeno woshshantanno gede assino coyi isooti. Layinkihunni ደግሞ ani looso ammane a'ya looso mamoote looseemmoro looseemmohu ayeraatiro hiittoo loose woyyaaweemmoro yitaata amade mangistete loosu saate ayirrisatenni e''e loosatenni woyyinorichi noo biraanchenni leellara dandiino. Liqoo lainohunni liqii'raa woyte yawu ninke manni ikkino garinni hagiidhe liqii'rawo kaffalate huluullo noonsa daafira wolu garinniiti gammatawo. Tenne huluullonsa roso aatenni huluullonsa giddoo fultawo gede assate woqitete liqii'rinoha woqitete qolawo gedenna liqii'rino barra qolawo barra yanna yannantenni tamaarsiisatenni qolawo gede assatenni. Qarru noosihu hakkiinni fulate, woyyaawino deerrira noohu kayinni jawaantetenni sufate loossannota coyidhino. Sidaamu qoqqowo ispoortete handaarinni qaddo heewisamaancho assate illacha tunge loonsanni hee'noonnita Sidaamu qoqqowi ispoortete komishiine egensiissu. Komishiine konne xawissinohu Sidaamu qoqqowo riqibbe gobbate deerrinni assinanni heewora beeqqitino atileetiksoota haa'rate amanyoote assini yannaraati. Woyinisheet Gennaaleti tittirote doogineessitino. Gobbate deerrinni Oromiyu qoqqowira Asallu quchumira assinanni keeshshinoonni heewora Sidaamu qoqqowo riqibbe ha'ratenni heewisantanni keeshshitino atileetikisootira hawalle keerunni daggini yitanno qixxaawonni haa'noonni. Sidaamu qoqqowo riqibbe heewisantanni keeshshitino atileetoota keerunni daggini yaatenni bare faninohu Sidaamu qoqqowi ispoortete komishiine komishiinerichi kalaa Firew Areerihu ispoortete handaarinni Sidaamu qoqqowi leellishanni noo hanafo dancha ikkase kayisino. Sidaamunna ispoorte seeda yanna mannaati. Ispoortete dani giddo kayi xa hasaambanni hee'noommoti atileetiksete ispoorteeti. Atileetiksete ispoortenna Sidaama wole ispoortewii addi hassaasirichi duuchuri nooho yaate. Sidaamunna atileetiksete ispoorte tiyoha dikkitiyo, diino beroho, bireeho birqiiqiho ledo kalaqaminoho yaate. Konnira lawishshu sa'u yanna seedate ninke riqibbe gobbate deerri kalqete shaampiyoone ikkite keeshshitinori hiyawu misikkireeti. Sidaamu qoqqowi xaphooma heewote barenni onte culka, sette birra, lee naase xaphooma tonahonse meedaaliya abbatenni gobbate deerrinni sayikkiha ikkasi xawisino. Haranchu barra giddo lowo qixxaawo assinikki hee'noommo heewooti. Hafarewore shiimammaaddareno hattee likkenni hansayi bikki guuntummokki hee'noommo heewooti. Kuni noo gedee ikke hee'reenna kay gobbate gobboomu gamba yee kae Oromiyu dagoomu qoqqowi Asallu quchumi giddo assinoyiwa beeqqinoommo. Beeqqine tenne likke keennayire ikkinummokki Atileetiksete ispoortenna Sidaamu beroye jammare mitteenni keeshshinoha ikkasi bikkinna lawishshi ka'ne seeda yanna qixxaawo assiturenna barkaatta lamu xibbii sasu xibbii kiirranni manna haadhe marte heewisanture ronsoommonte gede badhe qolle tungayinna gedensiinse ninke albire hingayi ikkinayi gobbate deerri Oromiya albaanni worre layinki ikke qaxxala sufisiinse sayikkire ikkine gundoommohu calla dikkino, kuni mitto kaajjillenkeeti. Atileetootu assitino sharronni jawaata ikkase galate aanteteno insano ikko woloota qansoota jawaachishate komishiinete gede kaajjishshe loossannota qummeessino. Atileetiksete handaari widoonni massa hasiissaankero, maa assa hasiissannanke gatinoro diqeelanna gobbate deerri sayikkiha ikkine gunde daanke hagiirre calla ikkikki Maatise loonsammora hasiisawo yaannoha rosicho adhinoommo. Atileetiksete handaarira illacha tunge komishiinete gede loonseemmohaati ikke leellino. Kalaa Firew ledoteno atileetootu assitanni daggino sharronna kaajjille kaajjishshe sufa hasiissannota sokkasinni qaagiissino. Atileetootu abbitino guminni hagiirraamma ikkansa xawisse, woyyino guma abbate kaajjite loossannota qummi assitino. Haaru qoqqowinni fulloommo daafira ka'iichinni hadhinori kawi bashsho jawa diro qajeeltanninna jawa diro loossanni noori ledo marre ninke marroommorino saalle hingummokkinni jawa diro rosiinsanni hee'noonni ledo haaru qoqqowinni fulloommori dancha guma adhine hagiidhinenna badalanke duqqine hingankenni lowontanni tashshi yaannanke hingoommo. Kuni teewunoe baraarshi konne albillitte daggaa heewora kaajje looseenna kawii saeo heewora beeqqaancho ikkammaranna hatto talawqi qixxaawe dayemma gede kakkaayisinoe. Atileetoota qajeelshiishanni keeshshinohu kalaa Ayyele isi widoonni, dayino gumi badhe higannokki gede kaajjite loossannota kayisino. Tonaa honse hige Sidaamu su'mi woshshamino yaate madirakete baandeerisi gotti yiino yaate. Kuni qalde dikkino dancha coyeeti. Konni ka'a jawaante loonsummoro Sidaamanke Oromote alee qolle umi assate chaalleemmo yitaati noonke. 100% chaalleemmo. Sidaamu xankaarraho, kaajjado manna, kaajjado qaaqquwi noonke. Loosalla hasiissanno, loosalla gattino ninkewona looso taashshi'nummoro daanno diro tenne roorte huxxite ille'ne la'aa yitaati nooe. Barete handaara irkissanninna massagganni keeshshitino bissaranna atileetiksootaho sertifikeetetenna womaashshu afansha uyneenna bare gumulantino. Ayirradda harunsaanonke yannate noonke odoo konne gumulantino. Odoo massaganni keeshshummo ane Daani Shallammoho. Gattino qixxaawubbanke ledo dancha yanna halchummo. Ane widiidihura keeru baraaru.